Lu siapa ni kau goyang? Lu belum pakai tu kau dah perang lah. 5 tahun lu kat dalam, lu lagi ranggi lah. Lu tahu lu cakap sama siapa? Bila-bila masa kau boleh pancung sama lu, Malik. Kau mau tengok lu pancung. Apa lagi mau tunggu? Satu hari lu mesti kenal punya, Malik. Lu mesti kenal punya lah. Gua datang mau kasih tahu sama lu. Lu jangan join King. Lu masuk tempat gua, lu mati. Lu jangan banyak cakap sama gua. Kalau bukan kerana bapak lu takkan berada di mana lu duduk sekarang tau. Ha? Kalau gua tak kasih bapak lu muka, dah lama gua sebal sampai muka tau. Sebab punya muka